Senado, dainimtig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Barata alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Miyerkules. Kami ang matudkan barata. Ako po, si Jasmine Balog. Ako ma po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, resolution na minahagad sa Food Terminal Incorporated na lukaran an albay nin rice stocks. Hali sa National Food Authority, aprobado na kan sanggunian pang lalawigan. Resolusyon na matauanin pagmidbid ang mga atleta kan Legazpi City sa natatapos pa sa ng Palarong Bicol 2025. Isusulong sa sangguniang panglungsod. Programa kan gobyerno kontra sa insurhensya asin pagmantinir kan pangmahaluyan na katrangkiluan sa Kabikolan efektibo. Technical hubs para sa paharaning 2025 midterm elections. Ipinairarom na sa inspeksyon kan Comelec Bicol. Sa lado nasyonal, mga Pinoy na daing trabaho na babawasan na. OCD nakikipagtabangan sa FIVOX dahil sa pagtuga sa Giraraycan Mount Canlaon. Nagkaparang social media personalities pinatawan in contempt kan House Tri-Committee. Kampo ni dating Presidente Rodrigo Duterte hinagad sa ICC ang speedy judicial process. Sa ibang nasyon, Ukraine handa nang magsimbag sa mineral deal ninda sa Estados Unidos. Baretang Sports, EJ Obiena, idinagos na sa Pilipinas ang sa iyang ensayo. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sarong otorisadong transaksyon ang mga pinagigibong payout kan Department of Social Welfare and Development ngunya na panahon nin campaign period. Sa abisyong ipinalawas kan DSWD Bicol, tigsasabi na uminagi sa kinakaipuan na proseso ang ahensya para matawan kan Comelec nin exemption asin padagos na makapagatod din serbisyo sa mga nangangiipong pamilya. Miyanras ng kabos na local government units na gustong magtaon in tabang sa sendang nasakupan sa rarong kan transfer of fund kan DSWD kinakaipuan na makakuangunan in exemption hali sa Comelec bilang pagsunod sa election spending ban sa laog nin 45 dias bago ang eleksyon. Sinabi sa abiso na ang mga lakdang yan isusug sa Omnibus Election Code asin pakikisumaro kan DSWD sa malinig asin onestong pirilian sa Mayo 12. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Masumiter nin resolusyon si Legazpi City Councilor Joseph Philip Lee sa sangguniang panglungsod bilang rekomendasyon na matauanin pagmidbid ang mga student athletes asin coaches na nakaresibinin medalya sa kakatapos pa sa ng Palarong Bicol 2025. Sa entrevista kan DCGB News kay Lee, sa iyang sinabi na dapat na matauanin pagmidbid ang mga atleta lalo pata nakapwesto ang Legazpi sa rank 6 kan overall regional sports competition. Alagad kan haputon manungod sa posibilidad na matauanin cash incentives ang mga student athletes. Sinabi ni Lee na pag-aadalan kan gobyerno lokal ang mga
o possible measures. Lalo na ngunyan epektibo ang election spending ban dahilan sa 2025 midterm elections. Ang baletang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Inaprobaran kan sanggunian pang lalawigan kan Albay ang provincial resolution na minahagad sa Food Terminal Incorporated na tawanin otorisasyon ang probinsya na makabakal nin rice stocks sa National Food Authority sa presyong 33 pesos kada kilo. Sa entrevista kan DCGB kay Provincial Agriculture and Fishery Council Chair Rene de los Reyes, sa sinabi na resolution may katuyuan at tugutan ang gobyerno probinsyal na maka-access sa mas baratong NFA rice bilang kasimbagan sa naglalangkaw na presyo kani sa mga saudan. Enot kani ipigdeklarar kan Department of Agriculture and Food Security Emergency sa bagas kasunod kan rekomendasyon kan National Price Coordinating Council. Alagad, piglinaw ni NFA Bicol Regional Manager Julie Linaresas na day kasabay ang Albay asin Catanduanes sa mga probinsya sa Kabicolan na otorisado kan NPCC na makabakal ni NFA rice sa presyong 33 pesos kada kilo. Ang baletang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ipinairarom na sa inspeksyon kan Commission on Elections o COMELEC Bicol ang mga technical hubs bilang preparasyon sa papaharaning 2025 midterm elections. Sigon kay COMELEC Bicol Director, Attorney Maria Juana Valesa, igwanin sarong technical hub sa kada probinsya sa rehiyon apwera ini sa probinsya kan Masbate na igwang tulong hubs dahilan sa mga hararayong isla na kinakaipuhan na matauanin atensyon. Sinabi niya na ang mga hubs na ini, imamanihar kan mga representante hali sa Department of Information and Communications Technology, COMELEC, Department of Science and Technology. Mientras tanto, padagos naman ang preparasyon kan COMELEC sa pagpuon kan deployment kan mga automated counting machines sa rehiyon. Miyaras na ito, aprobado na kan sanggunian pang lalawigan kan Albay ang resolution mananagot sa implementasyon kan programang Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization. Ang resolution na may titulong Resolution Authorizing the Local Chief Executive to enter into a Memorandum of Agreement by and between the Provincial Government of Albay and Department of Agriculture, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization relative to the implementation of the Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Component. Katayuan ka nasabing programa na mapakaray ang agricultural productivity kan mga paraoma sa Albay sa paagi kan pagtaonin makinarya asin mga ekipahes para sa pag-uma asin post-harvest sa paagi kan RSF. Masisiguro ang mas epektibong paagi sa agrikultura na mapakusog sa kakayahan kan mga paraoma asin maglangkaw ang sindang delensya. Autorisado nang mag-resibinin enrollees para sa academic year 2025 to 2026 ang Ginubatan Community College o GCOMC sa Ginubatan Albay. Ini matapos maresibi kan GCOMC ang sa indang institutional permit hali sa Commission on Higher Education o CHED Bicol. Mismong si Ginubatan Mayor Chino Garcia ang nagresibi kan nasabing permit na nagtutugot sa nasabing eskwelahan na makapoon kan sa indang operasyon ngunya na taon. Ma-ofrecer ang GCOMC nin kursong Bachelor of Science in Entrepreneurship para sa first and second year students. Ang nasabing eskwelahan makukuha sa Barangay Mauraro kan Ginubatan Albay.
Epektibo para kay Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo ang mga programa kan gobyerno kontra sa insurhensya asin pagmantinir kan pangmatagalan nakatrangkiluan sa riyon. Ini kasunod kan pagkarumpag sa Concepcion Criminal Group sa Libon Albay na midbid na involto sa iba-ibang krimen sa Kabikolan. Sinabi ni Cabredo na dalan sa sinaring na pangyayari sa wrong insurgency-free and Libon na pwedeng magresulta sa whole of the nation approach sa maabot na panahon. Mientras tanto, nagdalaom si Cabredo na magiging matrangkilo ang eleksyon sa Libon, siyariman sa kataraning na lugar kan Tercer Distrito. Aprobado na kan sangguniang panlalawigan kan Albay ang Municipal Ordinance number 003-2025 kan ginubatan na minatagama nin 150,000 pesos para sa pagpatindog kan Child Abuse Prevention and Intervention Unit o CAPIU. Sa report kan Committee on Women, Children and Family, ang pondo da imababa sa 150,000 pesos kada taon na hali mismo sa General Fund kan lokal na gobyerno kan ginubatan na magagamit kan Municipal Social Welfare and Development Office. Matatandaan sa ginibong committee hearing kan Marso 24, 2025, tinukar ang technical na issue. May kinaaraman sa fondo asin komposisyon kan proyekto. Maserbi ang CAPIU bilang mekanismo para sa pagtaonin legal, medical asin psychosocial na serbisyo sa mga biktima kan bayolensya, siringman ensayo para sa mga VAU desk officer asin iba pang frontline workers sa munisipyo kan ginubatan. Natapos na ka na DPWH Sorsogon First District Engineering Office ang 50 milyones pesos na rehabilitasyon kan Putiao Pilar Donsol Road sa Pilar Sorsogon. Ini sarong proyekto na pigdalauman na maparikas sa bulos kan trafiko asin mapakusog sa ekonomiya asin turismo kan Sorsogon asin sa Kabikolan. Nasa 49.4 milyones pesos alay sa 2024 General Appropriations Act ang itinagama kan gobyerno para sa asphalt overlay sa Putiao Pilar Donsol Road. Sigun kay DPWH Sorsogon First District Engineer Priscilla Hibulan, ang proyekto saro sa mga padagos na espersos kan sa indang opisina na mapakaray ang infrastruktura sa riyon para sa mas marikas na akses sa serbisyo publiko, sirikan edukasyon, salud, asin kabuhayan. Lugadan na 4 na persona sa nangyaring banggaan kan sarong truck asin motorsiklo sa kahalabaan kan Sitio Talinga, Barangay Kugon, Huban, Sorsogon. Sa impormasyon ay pinaluwas kan Huban Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Minor injury ang sinapar kan mga biktima sa aksidente na tulos man na naidalagan sa Sorsogon Provincial Hospital para sa medical na atensyon. Sa ngunyan, padagos ang investigasyon kan pulisya mantang nasa kustudya na kan mga otoridad ang driver kan truck para sa magkakanigong disposisyon. Iyan ang primerong kabtang kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan, iboto number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Global Albay angat lahat, oh, go Joey Salceda. Global Albay angat lahat, oh, go Joey Salceda. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan, iboto number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Boto numero 5 sa balota para board member Das Maronilla.
dedikado, aktibo sa serbisyo publiko. Board Member Das Maranilla. Board member ko, Das Maronilla. Maronilla, Maronilla. Number 5, number 5. Pedro Mapula buscan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Board Member Glenn Casuya. Siyang katuwang kanmasa, Glenn Casuya na kita. Makatawong serbisyo, infrastruktura, turismo. Segundo distrito, Glenn Casuya. Ang board member niya to, Glenn Casuya. Maasahan ta, Glenn Casuya. Makatawo, makachos, yan si Glenn Casuya. Glenn Casuya, Glenn Casuya. Ang board member ta, Titi sa tudi, Glenn Casuya na. Board member Glenn Casuya. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ni Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, lider na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkaldeta, malalao man. Subukta na sa serbisyo sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan sa syudad. Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alkaldeng matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ni Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Ipagana tayo di. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Naneta Makasina. Kabayanin kita, oh.
responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Maray na aldaw po sa Indugabo, siguro ibahuntahan na sana po, ang dyan po sa tuya, tabangan taan sa tuya mga sadiri, ining maabot na eleksyon, iboto ta itong mga taong na dapat ang iboto. Ang mga party list, ang party list na dapat ang iboto ay ang 88 Agri Party List. Ta mga katabang po sa tuya, gabusihan. Ang pigahagad ko po sa Indo, iboto nindo ang Agri Party List number 88 po sa maabot na eleksyon. Number 88 sa balota. Sa mabot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Raider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta napangako, kundi may napatunayan na ang maging servidor nin banuaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas magayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang turugan. Angat ang lahat, Chino Garcia, angat ang lahat, parang turugan. Katabang ta, asin kasurog ta, si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo, na itinao, ikatulaga kong Jill Bongalon, usa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Diyan Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling natin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay Diyan Trinidad. Diyan Trinidad, para alkalde ng UAS. Diyan Trinidad, Tine ko siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth, albay mahal ko yan si Diday ko. Diday, Diday ko, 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 Iboto si Diday Ko para vice-gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Mabilog ang Presidential Communication Office asin mga katawang kini ni napigaapod na operational framework para labanan ang fake news. Sinabi ni PCO Secretary J. Ruiz na ini ang panganot na kamauotan kan binilog nindang Media Vanguard. Sigon kay Ruiz, makakatuwang ninda ang National Bureau of Investigation asin iba pang law enforcement agencies asin mga ahensya kan gobyerno para makortar ang pagpalakop kan mga saralang informasyon asin mapugulan ang mga individual na nagpapalakop kini. Aminado si Ruiz na na-influensya nin marahay kan social media ang pag-iisip kan mga tao dahil tadigdi na sinda nakatutok kung kaya nababawasan ang mga naglalaom sa traditional radio o kaya media. Pagaramdom ni Ruiz na bako gabos na nailing o nababasa sa social media mga totoong informasyon dahil kadaklan mga saralang informasyon o peking bareta. Dalan digdi padagos ang espertos ninda sa gobyerno para magkaigwa ng regulasyon o magpautob nin content moderation. Tinawan nindo ni Ruiz na importante sa panahon na ini na mangibabaw ang maray na content. Kaya tulos nindang aaksyonan ang anuman na mailing na saralang informasyon o kaya fake news sa social media. Nakikipagtabangana ang Office of Civil Defense sa FIVOX para sa magkakanigong lakdang may kinaaraman sa pagtuga kan bulkan kan laon kasuudma.
Sa unyan, padagos an heightened monitoring kan OCD sa bulkan, mantang padagos an koordinasyon sa mga LGU, asin man iba-ibang ahensya kan gobyerno. Sa giraray na puminusngak an bulkan kan laon, kasaod mang aga, asin nagkapirang banwaan sa probinsya kan Negros Occidental, ang nagsapar nin ashfall sigun sa OCD. Sigun kay OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, nakaibahan sa mga banwaan na inabot kan ashfall an Ilihan, Bago City, Cubay asin La Carlota City, gabos sa Negros Occidental. Pinatawan in contempt kan House Tri-Committee ang apat na social media influencers kay Reba Sinda Sas Rugando Sasot asin mga dating opisyal kan National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC na Sinda Lorraine Badoy asin Jeffrey Celes. Dalan ini sa dai sa gararay pagsipot sa nagpapadagos na pagdangog kan House Tri-Committee may kinaraman sa pagpapalakop ng fake news asin disinformation. Sinulong ni Party List Representative Joseph Paduano ang contempt dalang kan paurotrong pagdedma kan nasabi mga social media personality sa summons na dain in legal excuse. Katakod kan contempt ang direktiba nin pagpapa-arrestar asin pagdetenir sa kamera kay Sasot Badoy asin Celes sigun sa informasyon kan committee nila sa ibang nasyon. Kebanan sa mga pipatawan ni contempt ang vlogger na si Mark Lopez dalan sa iyang malisyosong media post kontra sa Tri-Committee matapos siyang magampang sa ikatulong pagdangog. Nagsumiter nin kahagadan sa International Criminal Court o ICC pre-trial chamber ang defense team ni dating Presidente Rodrigo Duterte may kinaaraman kan admission process sa mga biktimang mataon nin testimonya manungod sa iyang crimes against humanity case. Hinagad kang kampo ni Duterte na ang ICC Office of Public Counsel for Victims ang solamenteng tugutan na maging legal representatives kan mga biktima asin bako ang mga sadiri nindang abogado. Initanganing masiguro na daima apektaran ang diretsyo ni Duterte sa speedy judicial process. Nagtutubod ang defense team na dakulang oras ang kukonsumuhon kapag inako ang gabos na abogado gikan sa lado kan mga private petitioners. Wara pa manin pigluluwas na reaksyon digdi ang kampo kan mga biktima kan war on drugs. Barata sa ibang nasyon. Mapataran ng representante ang Ukraine sa Estados Unidos sa mga masunod na aldaw para tukaron ang proposal kan White House mineral deal. Sinabi ni Deputy Prime Minister Yulia Sverdlenko na igwang grupo alay sa sendang gobyerno na maduman sa Amerika para may sulong ang kasunduan. Ang mineral deal pigrekomendar ni US President Donald Trump para magkaigwanin pangmahaluyan na ceasefire o tigil putukan sa pagultanan ninda kan Russia. Enot kini inakusaran kan Ukraine and Russia na nagigibo ni mga rason para dai malawos ang anuman na kasunduan. Sa Russia na pangako ni Trump kan nagkandidato sa eleksyon na sa iyang tatapuson ng giyera entre kan Russia asin Ukraine. Baretang sports, nasa Pilipinas ngunyan si Filipino pole vaulter star EJ Obiena para sa pag-ensayo. Sinabi kay ni na bako sa napagbisita ang pigigibo niya ngunyan dahil sa full-blown training camp ini sa iyang banwaan sa Cavite. Kaibahan kay ni sa ensayo ang legendary coach na si Vitaly Petrov, physiotherapist Christian Ferdinandi asin Saudi Arabian pole vaulter Hoshani Al-Hizam ang nasabing training camp bilang preparasyon para sa nagkaperang mga outdoor season. Kaibahan ang mga major tournaments sa China asin South Korea, siring man ang posibilidad kan Southeast Asian Games ngunya na taon. Dagdag pa ni Obiena na kaya sinda nagbalik sa nasyon para mawaran ang grabing kapagalan sa mga man-iba-ibang biyahe ninda gikan sa mga torneo. Tinaawanin doon kaini na preparado siyang marhay, kaya duro-diretsyo ang gigibuhon na matinding ensayo o training.
Ultimo sa detalles, Kamareta, ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Try na aga po. Para po sa tuyang weather forecast ng hinalda ni Merkules. Nakaka-apekto sa bilog na nasyon ang easterlies o andoros na nagahali sa dagat Pasipiko. Ang kabikulan nilalauman man sa paghapon na kakaiguanin mainit o marasahas na panahon. Laga di ko pa mantsansan ng mga tulog-pulong pagkuran o pagkipinatasin pagtaguldol. Lalo na sa mga bandang hapon o sa banggi. Maluya man hanggang sa katamtaman na doros na hali sa sirangan hanggang sa northern sirangan ang mamamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatay agwat kan temperatura, 23 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:36 nin aga, masulno pa siya na alas 5:57 nin hapon. Alirigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samocho. Yan mga tugang ang detalles kan mga barata ngunyan na Miyerkules. Sa pangarang kan mga pagriba, Bardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Laro Technical, Asin Pag-asa. Kami po ang nagatudkan, Bareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako mo po si Edwin Taral na nagsasabing mabalos kan sa inyong pagantapan. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan niraray sa aga, ang hapon.